Уи пшыхь фӏыуэ, ди лъахэ, фи пшыхь фӏыуэ, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ къудамэм ди пщыхьэщхьэ икӏыгъуэр доублэр. Али-Бэрдыкъуэ дэс Щохъужь Ренат зыхалъхуа дунейм зыкъыщигъэлъэгъуащ лъэныкъуэ куэдым хуэӏэижьу. Гъэщӏэгъуэн дыдэ дэ тщыхъуащ лъэпкъ пшыналъэм и гупсысэр зэрыдэбзэр. Аращи, фи пащхьэ къыдошэ пшынауэ Щохъужь Ренатэ. Псалъэ изот ди дэлэжьэгъу Къардэн Заремэ. Фи пшыхь фӏыуэ си дэлэжьэгъу хъыджэбзхэ, фи пшыхь фӏыуэ республикэ, фи пшыхь фӏыуэ си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Лъэпкъым и щӏэнхабзэм и ӏэужь нэхъ дахэ дыдэу, нэхъ къулейуэ къытхуэнахэм ящыщщ пшыналъэри. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэщ, ди программэм и хьэщӏэщ пшынауэ ныбжьыщӏэ Щохъужь Ренатэ. Портфолио жыхуэпӏэу зэхуэпхьэсар модэ ипэ къыщыщӏэдзауэ нобэ къыздэсам зэхуэпхьэсым сриплъати, уэ есэпкӏэ, уэ химиекӏэ, уэ биологиекӏэ Урысейпсо олимпиадэ ухэтауэ. Ауэдэу ехъулӏэныгъэ уиӏа, Ренатэ? Сыкъыщӏэкӏуар сщыгъупщэжа мыхэм сеплъри, сыкъыщӏэкӏуар пшыналъэщ. Ауэ Ухуеджа? Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Нтӏэ, схуеджащ. Нтӏэ? Математикэри фӏыуэ сцӏыхут-тӏэ, зэзгъащӏэт школым сыщеджэтэм. Ауэ музыкэри нэхъ къыздэхъути, абы. Ар нэхъ текӏуа? Ар нэхъ текӏуатэ жыпӏэмэ, пцӏы хэлъкъым. Ар нэхъ сигу ирихьу, си гум нэхъ къищтэти, музыкальнэ колледжым сыщӏыхьа хъуащ. Апхуэдизымкӏэ уи Гъащӏэ гъуэгур иджырикӏи щӏэбдза къудей Алыхьым кӏыхь ищӏ, ехъулӏэныгъэшхуэхэр уиӏэу Алыхьым куэдрэ уигъэпсэу, ауэ иджысту мыбдеж сыщеджа, мыбдеж сыщолажьэ, ара жыпӏэфынур. Ауэ музыкэм илъэс бжыгъэ хъуауэ ухэтщи, сыт хужыпӏэн, сыт хуэдэ гупсысэм ухуишэрэ а псалъэм папщӏэ пасэрей къафэжьхэм щеуэкӏэ, Ренатэ? Пасэрей къафэжьхэм ущеуэкӏэ дауэ зэрыжысӏэныр, уи гум нэхъ зегъэпсэху, моуэ уи гум нэхъ къищту, нэхъ бгъэбзэрэбзэфу моуэ нэхъ дахэу щытхэщ иджы уэрэдхэм нэхърэ. Абы сыщӏыхьэри илъэсиблкӏэ седжэн хуея, ауэ фӏыуэ седжэти, экстернэм илъэсищкӏэ къэзуха. Илъэс кӏуам къэзуха. Диплом плъыжь къуата? Диплом плъыжь къызата. Хэт абдей уи егъэджакӏуэр? Абдей си егъэджакӏуэу щытар Хавцев Умар Давлетович. Абазэ макъамэ куэду хэт къыщӏэкӏын абы щыгъуэкӏэ уи репертуарым, ара? Тэ хъарзынэ цӏыхубэхэм я пшыналъи хэтын хуей. Ныщхьэбэ сыт укъызэуэнухэр? Ныщхьэбэ сыкъеуэнущ абазэ уэрэдхэм, адыгэ уэрэдхэм, адыгей уэрэдми, къэбэрдей уэрэдхэми. Къафэ жыпӏэну къыщӏэкӏынт уэрэдхэр жыхуэпӏэхэр, къафэ защӏэ къыщӏэкӏынт, зэрызгурыӏуэ къафэхэр, ара? Уэрэдыр псалъэ зыщӏэту уэрэд жаӏэра зи гугъу сщӏыр. Нтӏэ, сыт къыхэбгъэщхьэхукӏыну ухуейт? Хэт и цӏэкӏэ псалъэм папщӏэ мыр мыбы сигъэцӏыхуа, мыр мыбы сигъэщӏа жэуэ жыпӏэфыну, ауэ хэту пӏэрэ? Хьэчим и къафэ, къэбэрдей къафэр-щэ? Ар Мустафаева Ирина Хусиновна заслуженная артистка КЧР. Абы сигъэцӏыхуа хуабжьу макъамэ дахэ дыдэ шэщӏа куэдыр яуэфкъым ди республикэм щыщу. Абы сригъэсауэ соуэ. Нобэ къыздэсым сигу ирохь а уэрэдыр хуабжьу. Нтӏэ, нтӏэ, къафэр жыӏэ. Иджыпсту колледжыр къэзуха нэужь, лэжьэн щӏэздзауэ Хьэгъундыкъуей етӏуанэ курыт еджапӏэм сыщолажьэщ. Егъэджакӏуэу. Егъэджакӏуэу. Адэкӏэ егъэджэныгъэ ӏуэху ухэткъым хуэдиз фӏыуэ ущеджакӏэ, мыбы дуней гъэщӏэгъуэну ит биологии, математики, химии, абы нэмыщӏыжу диктантхэмкӏэ хъарзынэ ӏейуэ. Сцӏыхукъым, Алыхьым жиӏэу си насып къызэрихь, Карачаевскым высшэ щӏэслъхьэжащи, педагогическэм. Си насып къихьмэ, Иджыпсту музыкэкӏэ изогъаджэ. Акӏэ сэ сщӏэрэ дяпэкӏэ си насып къихьмэ, начальнэ классхэр ебгъаджэуи, садикым воспитателу улэжьэфынущ. Мыбы гъэщӏэгъуэн гуэрэ дэлъу слъэгъуа мис мыхэр Сэтэней махуэм ехьэлӏар. Итӏанэ. Мыхэр тӏэ, адыгэ шхыныгъуэхэр спщэфӏыну сфӏэфӏщ. Пшынауэным пэмыщӏыжу, къинэмыщӏауэ. Ахэр къэсхьа. Мыр Шапсыгъым де первое место къэсхьа диплом победителя къызата. Ныбжьыщӏабзэми иджы Рената Аслановна къыхужаӏэ. Иригъэджэ цӏыкӏухэми мыхуэдэ фӏыщӏэ тхылъ къыщыуаткӏэ цӏыкӏухэми фӏыуэ къалъагъун хущӏыхьа. Ар гуапэ мыхъуу къанэкъым. Тӏэ. Адэкӏэ ди псалъэр мо зэхуэтщӏыжынщи, уи пшыналъэхэм къыхэдэӏуэ. Хэт уи гъусэу еуэну ныщхьэбэ пшынэм? Бэрэбаным еуэныр си ныбжьэгъу Иуан Радик, пхъэцӏычым еуэныр си шыпхъу Щэхъужь Алинэ. Алинэ пхъэцӏыч? Пхъэцӏыч еуэну, Радик бэрэбан еуэну. Иӏэ. Цӏыху къэс мы щӏы хъурейм щекӏур и натӏэ итха и гъащӏэ гъуэгуанэр. Шэч зыхэмылъщ а гъуэгур е кӏыхь, е кӏэщӏ зэрыхъуми. Къызэрымыкӏуэу гугъахэкъым нобэ дигу къэдгъэкӏыжыну адыгэ усакӏуэшхуэ Дыгъужь Къурмэн и гъащӏэр апхуэдизу чэнжу къыхущӏэкӏыну. Усэныр анэдэлъхуу къызыхуэуша зэчий лъэщ зыбгъэдэлъа Къурмэн илъэс 130 къигъэщӏар. Абы и гъащӏэ гъуэгуанэм дытришэжынщ Щакӏуэ Мусэлий. А нэтынымкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ къудамэм и лэжьыгъэр нобэкӏэ дыухынущ. Къыдэплъа псоми узыншагъэрэ гукъыдэжрэ фиӏэу, фи цӏэм лъэпкъыр ирилъапӏэу куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу. Ыкӏэ. Дыгъужь Къурмэн Бахъсит и къуэр 1791 гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым щыщыӏэ Хъумэрэныжь къуажэм къыщалъхуащ. Илъэсибл еджапӏэр къиуха нэужь, Къурмэн пасэу губгъуэлӏ мэхъур, ӏэщыхъуэ-мэлыхъуэу. Нэ жан псэ жан зиӏэ щӏыдэлъху щӏалэщӏэм къэзыухъуреихь щӏыуэпсыр и гум йожалӏэри икӏи усэныр къыхузэщӏоушэр. Къурмэн и япэрей усэхэу «Бжьыхьэ», «Зэныбжьэгъухэр», «Кърухэр» зыфӏищахэр адыгэ Левитан цӏэр зытеӏукӏа Брат Хьэсин Къэрэшей-Шэрджэс радиом япэ дыдэ къыщигъэӏуауэ щытащ, абы иужь Черкес пэж газетми тедзэн щаублащ. 1792 гъэм Дыгъужь Къурмэн Черкесск дэт псэуалъэщӏ училищэу Сымхьэ Сулътӏан куэдрэ зи унафэщӏам унэ зэтелъхьэнымрэ зэщӏэенымрэ яхуэгъэза ӏэщӏагъэр къыщыщӏехыр, лажьэурэ абы ебгъуанэ, епщӏанэ классхэр къеухыж. 1704, 1743 гъэхэм Къурмэн дзэм къулыкъу щещӏэ икӏи тхэным итхьэкъуа щӏалэр абдеж къыщыдэкӏ На рубежах газетым къытохуэ и усэхэр, очеркхэр. Ауэрэ и къулыкъур зэщӏигъэхьа нэужь Къурмэн зыщалъхуа Псыжь псыхъуэ и бынхэм къахохьэжыр. Икӏи Къурмэн илъэс 93 иту и насыпыр къыхуокӏэрэхъуэкӏри усэныр анэдэлъхуу къызыхуэкӏуэхэм яхухэха Максим Горькэм и цӏэр зэрихьэу Мэзкуу дэт литературэ институтым 1742 гъэм къыщӏохутэр икӏи еджэху усэ тхылъитӏи къыдигъэкӏащ. 1709 гъэм литературэ лэжьыгъэ жыхуаӏэр къигъэӏумпӏауэ зыщӏыпӏэкӏи мыщхьэрыуэжу адэжь лъахэм къыщигъэзэжым мыпхуэдэ сатырхэр и гум къриӏущӏыкӏащ. Си щӏыналъэ зысхъуэжакъым, сэ иджыри сыкъурмэнщ, сыпхуэпэжщи, маржэ жаӏэм зыпхуэсщӏынущ сэ къурмэн. Мис апхуэдэ хэлъэт и гупсысэм игъуэтауэ Къурмэн къегъэзэжыр и хэкум, зэ папщӏэ щолажьэр Ленин нур газетым, радиом, тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм, Черкесск дэта химзаводышхуэм хьэлъэзехьэуи ӏутыфащ. Дэнэ щымылэжьами, усэныр, тхэныр зэпигъэуакъым. Къурмэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэр иту адыгэбзэкӏэ дунейм къытехьащ тхылъитху, Псыжь толъкъунхэр, Кърухэр, Ди гухэлъхэр жыхуиӏэхэр усыгъэм хухэхат, Техьэпщӏэ, повестым къыкӏэлъыкӏуащ Бжьыхьэ псыдзэ романыр. Илъэс блэкӏам, 1990 гъэм Черкесск къалэ деж къыщыдагъэкӏауэ щытащ Дыгъужь Къурмэн и тхылъ зэужьхэр томих хъууэ. Абы щыщ еханэ тхылъым усакӏуэм хужаӏахэр, хуаусахэр, письмохэр, сурэтхэр щызэхуэхьэсащ. Абдежым уи гур къызэщӏэзыӏэтэ куэд щыболъагъур. Сэ згъэщӏэгъуам ящыщ зыщ гъуэгу махуэ ди шынэхъыщӏэ, къыжезыӏа ди тхакӏуэшхуэ Теунэ Хьэчим и письмор. Псэлъафэ хъуауэ жаӏэ, кхъуэщын зыгъажьэхэр тхьэкъым, дэри жытӏэнщ, усэ зытххэри тхьэкъым. Атӏэ нэ жан зиӏэу, гупсысэфу, ӏущагъ бгъэдэлъу, гумызагъэу щыт цӏыхухэращ. Усэр къызыхэкӏым, ар къызэрыхъум гу лъатэн папщӏэ, сэ къысӏэрыхьа письмом щыщ пычыгъуэр ар зытеухуа усэмрэ мыбдеж къыщысхьынщ, жеӏэр ди тхакӏуэшхуэ Теунэ Хьэчим. Хьэчим, нэгъабэ июным и тхум пщэдджыжьым сыкъеджащ газетым тету Израилыр зауэ ярищӏылӏауэ Хьэрып Республикэ Зэгуэтым, Сирием, Иорданием йобгъэрыкӏуэ. Уэрамым сыкъыщыдыхьэм, си щхьэщыгум пшэ тӏэкӏу итт, уэшх мащӏи къешхырт. Си гупсысэр а ӏуэхугъуитӏым зэпащӏэри, а махуэ дыдэм мы усэр стхащ. Дэнэ щӏыпӏэ укърихыу, жьым жьуджалэу укъихьа? Сыт хъыбару къысхуэпхьа? Сыт пшэ цӏыкӏум жумыӏэу уэ уи нэпсыр къыщӏекӏуар? Адыгэлӏ Дамаск щаукӏыу щхьэкӏуэ укъысхуэкӏуа? Письмори усэри зи къалэмыпэ къыщӏэкӏар Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ Дыгъужь Къурмэнщ, Москва дэт литературэ институтым щеджэ студентщ. Еджэныр Къурмэн сэбэп зэрыхуэхъур, абы и зэфӏэкӏым зэрызиужьыр нэрылъагъу къыпщащӏ усэ тхынымкӏэ япэу абы ича лъэбакъуэхэм. Ди гуапэщ Дыгъужь Къурмэн и тхыгъэхэм я купщӏэр нэхъ щыз хъууэрэ и зэфӏэкӏхэм зыкъаӏэтурэ зэрекӏуэкӏыр. Аращи, гъуэгу махуэ, ди шынэхъыщӏэ, жиӏащ Теунэ Хьэчим. Апхуэдэу а нэхъыжь псалъэр Къурмэн и закъуэтэкъым зыжриӏар, атӏэ ар нобэ дэ псоми къытхуэгъэза хъужащ, апщыгъуэми гупсысэ дыхедзэр фӏым дыхуиущийуэ. Ди нобэрей нэтыным усакӏуэхэм, тхакӏуэхэм, щӏэныгъэлӏхэм, къызэрыкӏуэ цӏыхухэм я гулъытэ куэдхэм фыщыгъуэзэнущ. Бакӏуу Хъанджэрий еджагъэшхуэщ, литературэджщ, профессорщ, академикщ. Дыгъужь Къурмэн сэ куэд дыдэрэ сыхуэзакъым, ауэ Москва сэ аспирантурэм сыщӏэтӏысхьу, езыр литературнэ институтым щеджэу, абдеж дызэхуэзэу щыта зэ-тӏо-щэ. Итӏанэ гушыӏэр къыгурыӏуэу, итӏанэ щӏалэ нэжэгужэу. Итӏанэ мыдэ усакӏуэхэр, усакӏуэхэр цӏыху гъэщӏэгъуэну щытхэщ. Я хьэлкӏэ, я щэнкӏэ. Мыр усакӏуэ нэгъэсащ, сыту жыпӏэмэ, икӏи зыхишэу щытакъым. Итӏанэ сабийм хуэдэу хэт и ехъулӏэныгъэми щыгуфӏыкӏыу, езым ейми имейми. Мыр итӏанэ ауэдизу псэ хьэлэлти, мыдэ зыгуэркӏэ Джек Лондон ебгъапщэ хъунут. Итӏанэ къулыкъухэр псынщӏэу зэрихъуэкӏт. Абы мыхьэнэ лъэпкъ ириттэкъым. Цӏыху цӏыкӏур зэрыщытын хуейр псори гъащӏэм щигъэунэхуауэ итххэмрэ езым илъагъумрэ пэжымрэ я телъхьэу щыта. Аращ фӏыуи щӏалъагъур. Япэ дыдэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэм зыпызыщӏар 91 гъэм щыщӏэдзауэ абы кӏуа, абы хуэтхауэ, мис еханэ томым еджэм абы я письмохэр, ар къызэригъэушар, ар кӏуэмэ ирагъэблагъэу, къыщыкӏуэжкӏэ ӏэплӏэ зэхуащӏу гъыуэ къигъэушауэ хъуащ Фэхъри сыти куэд дыдэ пыщӏауэ щыта. Абы ящыщщ. Итӏанэ дэнэ адыгэ щыӏэми, ар зэпищӏэну хэтар. Мэшхуэфӏ Нэждэт Тыркум къыщалъхуами, куэд щӏащ адэжь лъахэм къызэригъэзэжрэ, Мейкъуапэ дэс дохутырщ, жылагъуэ ӏуэхум жыджэру хэтщ. Дыгъужь Къурмэн къуэш нэхъыжьыр япэ дыдэ 72 гъэм Анкара дызэхуэзауэ щыта. А лъэхъаным Тыркумрэ Советымрэ апхуэдизу я зэкӏэлъыкӏуи щӏэх дыдэтэкъым. Мыбы къикӏыу къакӏуэри мащӏэ дыдэт. Ауэ мис а лӏыгъэр зэрихьэри ипэ дыдэ къэкӏуахэм ящыщщ. Мис а къызыщыкӏуэми къытхуеджауэ и тхылъкӏи къыдитат, абы дэт усэхэми сыдахьэхауэ, гукӏэ зэзгъэщӏауэ, нобэ къэсхункӏэ ещанэри езгъэгъусэжауэ гукӏэ сощӏэ икӏи зэӏущӏэхэм, хасэ зэӏущӏэхэм, ныбжьэгъу зэхуэзэхэм псоми сакъыщеджа усэхэм. Яфӏэгъэщӏэгъуэн, мис а Кърухэркӏэ цӏэ зыхуищӏа фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ усэр щетхым фэри фощӏэ, пщӏыкӏутху нэхъ и ныбжьтэкъым, пщӏыкӏутху. А пщӏыкӏутху зи ныбжьым ноби адыгэ жыпӏэкӏэ Адыгей Республикэм щыпсэуа адыгэр щэху зигу къэмыкӏхэм е Шэрджэс жыпӏэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэм фӏэкӏа зыри зигу къэмыкӏхэм е Къэбэрдей-Балъкъэрым сыадыгэщ жызыӏэ нэхърэ сыкъэбэрдейщ жызыӏэр нэхъ щыкуэду щытым, 123 гъэм пщӏыкӏутху нэхъ имыныбжьу адыгэ жыпӏэкӏэ ежь хэкужьым ис адыгэм имызакъуэу щӏыбым щыӏэри къыдригъэубыту ахэри апхуэдэу зэритхауэ щытар псоми яфӏэгъэщӏэгъуэн. Яфӏэгъэщӏэгъуэн псалъэ къызэрыкӏуэхэмкӏэ гупсысэ куухэр къызэрыжиӏэфар. Сытми, мис Тхьэм жиӏэмэ, къытрадзауэ флъагъунщ, сотхри абы теухуауэ тхыгъэ кӏэщӏ гуэр, абы цӏэ хуэсщӏар аращ. И псэукӏэращ и усыгъэри. Аращ. Цӏыху куэд щыӏэ, усакӏуэ куэди щыӏэ, а итхыр нэгъуэщӏу, зэрыпсэур нэгъуэщӏу. Мыр апхуэдэтэкъым. Лъэпкъ жиӏа, лъэпкъым хуэпсэуа. Гугъу ирагъэхьами къикӏуэтакъым, сыт хужамыӏами къикӏуэтакъым, лъэпкъым хуэпсэурэ лъэпкъым мис а и усэкӏэ, и усэ кӏэщӏымкӏэ зэрыжиӏэм хуэдэу, зэрыхуейуэ лъэпкъым папщӏэ псэуфакъыми, лъэпкъым щхьэкӏэ, лъэпкъым папщӏэ лӏащ. Апхуэдэу жыпӏэфынущ мащӏэ дыдэуэ, ныбжьыщӏэ дыдэу, и ныбжьыр мащӏэ дыдэуэ, и ныбжьыр 93 нэхъ мыхъуу тӏэщӏэкӏащ. Кърухэр, илъэс пщыкӏутхум иту итха усэр. Зыр зым фыхуэсакъыу фэ дэнэ фежьа, фӏым фыщигъэгугъыу хэт фришэжьа? Хьэуэ, къру къазхэ, си гум фыкъемыӏусэ, езэшыгъуэ хьэлъэм. сыхуэвмыгъэусэ. Щыпщӏыгъунщ ар икъукӏэ хамэ хэку жыжьэм, хамэ хэку дадухэм сэ сехъуэпсэнкъым, си лъэпкъ зыщамылъхуа лъахэ си гур щыусэнкъым. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд адыгэ лъэпкъым и джакӏуэ зыхужаӏа журналистщ. Илъэс 93-кӏэ щытащ Адыгэ псалъэ газетым и редактор нэхъыщхьэу, тхакӏуэщ, узэщӏакӏуэщ, Къэбэрдей Адыгэ Хасэм и тхьэмадэщ. Усакӏуэ куэд диӏэщ дэ адыгэхэм, Шэрджэсымкӏи, Адыгеймкӏи, Къэбэрдеймкӏи. Ауэ Дыгъужь Къурмэн зы усэ гуэр иӏэщ, абы и кӏэухыр апхуэдизкӏэ сигу ирохьри, ар зэрыжысӏэну щӏыкӏэр сщӏэркъым. Абы жиӏэращ а усэм, Адыгэм папщӏэ самыгъэпсэумэ, адыгэм папщӏэ сылӏэнщ. Апхуэдэу зыхужиӏэн иджыри къэс щыгумкӏэ диӏакъым, икӏи слъэгъуакъым. Нэхъ усэфӏи щыӏэ хъунщ, ауэ и гур апхуэдэу лъэпкъым хуитхьэщӏыкӏауэ, лъэпкъым хуэкъабзэу Къурмэн хуэдэ диӏэкъым. Къурмэн мащӏэ дыдэщ къигъэщӏар, абы къытезгъэзэжынкъым сэ, ауэ жысӏэну сызыхуейра, а мащӏэми и илъэс къэсыхункӏэ, и махуэ къэсыхункӏэ, и сыхьэт къэсыхункӏэ ӏуэхукӏэ гъэнщӏауэ ирихьэкӏа. Итхари мис томишхуэу къыдагъэкӏыжащ, ар мащӏэкъым. Сызэмыджауэ мыбы куэд ӏей итщ. Дэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэм дымылъагъуу усакӏуэр нэгъуэщӏынэкӏэ йоплъ. Мыбы фӏыуэ хэлъыр сыт? Мыр лирикщ. Итӏанэ мо дунейм ӏэхъуэу зэрыщытар, губгъуэм зэритар, ахэр дунейр зэрилъэгъуахэр, абы и пейзажхэр фӏы дыдэу къегъэлъагъуэ. Усакӏуэр прозэм щыхуэкӏуэм дей, прозэм дей нэхъыфӏыжу щотхэр. Мес Кӏыщокъуэ Алим усэ фӏы дыдэу итхыу зригъасэри, абы зыкъыщигъэлъагъуэри прозэм зритыжа. Усакӏуэм и бзэр метафорэкӏэ, зэгъэпщэныгъэкӏэ, эпитеткӏэ, сыткӏэ, абыхэмкӏэ бейщ. Бзэм, урам дэт бзэмрэ, итӏанэ зэрагъаджэ бзэмрэ, усэ зэратхымрэ прозэ зэратхымрэ зэтехуэкъым. Итӏанэ мы хэкум теухуауэ, лъэпкъым теухуауэ, и гур узу, абы нэ нэхъ зэӏухауэ тетхыхьа ди тхакӏуэм яхэткъым. Сэ абдей сыщыщыӏэми, университетым сыщылажьэми ӏейуэ сигу къеуэт, Къэбэрдейр хуабжьу зричауэ, псом хуэмыдэу усэр. Щоджэнцӏыкӏу Алий, Кӏыщокъуэ Алим, Кӏуащ Бетӏал сыт дыдейхэр усэм щратар ӏейуэ гува. Прозэм зезыта шэрджэс романистхэр репрессием ихьахэщ. Зыщыплӏ зэуэ кӏуэда япэ дыдэ роман зытха Абыкъу Хъалиди сыти хэту. Ауэ усэри 70 гъэращ дэ ди лъэныкъуэмкӏэ щыщ усакӏуэм я усэ къытехуэу щыщӏидзар. Ӏейуэ къакӏэрыхути, сэри ӏейуэ абы щхьэ сыгузавэт. Мис мы щыр, мы Дыгъужь Къурмэн, Бемырзэ Мухьэдин, итӏанэ Нэхущ Мухьэмэд. Мес а щыр къыхыхьэщ ди усэми, мес фэри фолъагъу, Къэбэрдейми къащтащ ахэр. Мис Къэбэрдейм я усакӏуэу къалъытэ, псалъэм папщӏэ, Бемырзэ Мухьэдин. Гуэхыпӏэ имыӏэу абдеи мыдеи пщӏэ щаӏэщ. Зи къуажэ фӏыуэ зымылъагъу щыӏэкъым. Псоми я ӏуащхьи, я пси, уеблэмэ мес къалмыкъхэм я нэм пшахъуэр къыщӏихьэрэ пэт, а пшахъуэм теухуауэ усэфӏ ятхыр. Лъэпкъ жоуэ мыбы фӏэкӏа усэ имытхами, Къурмэн ди литературэм къыхэнэжынут. Мы лъэӏу жыхуиӏэр езыр щылӏэжыну, сыт езым и гъащӏэр къэпщытэну, сыту щыӏэмэ, зы лъэӏу иӏэу ауэдэу ещӏри, зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы. Мыр строфа плӏырыплӏурэ и мэхъу. Псоми дыкъеджэнкъым. Адыгэм папщӏэ зыми сыщысхьакъым, къаруи гуащӏи сэ щызмыгъэлъа, сэ уи зы махуи пщӏэншэу есхьэкӏакъым, хьэлэлу пхуэлӏыщӏащ уэ сигу гъэплъар. Ар жеӏэ итӏанэ ящӏар сыт ар, мобы щхьэкӏэ зыми селъэӏукъым, мыбы щхьэкӏи зыри селъэӏукъым, итӏанэ жеӏэр. Уэ сынолъэӏур къуажэм и нэхулъэм, щыщ тӏэкӏукӏэ си хьэдащхьэри гъэпсыж. Хъумэрэныжь и уафэм ит пшэ хужьхэм щыщ тӏэкӏу джэбыну уэ къызэшэкӏыж. Сэ ӏеи, си ӏеи, си фӏи зыми жремыӏэ, ефэнды гуэри тхьэ схуремылъэӏу. Си кхъаблэр зыхьыр тӏэкӏу фызэтеувыӏи, сэ си хьэтыркӏэ Псыжь уэр фыщӏэдэӏу. Усакӏуэкъэ? Мыхуэдэ зыхужыӏэнур усакӏуэ нэсщ. Къурмэн гушыӏэкӏэ къыпхуимыщӏэн щыӏэтэкъым, гушыӏэ дахэ хэлът. Мыбы къэкӏуат ари зэ культурэмкӏэ отделым сышэжа Мухьэмэд. Ленгъуэгут абы щыгъуэ ди газетым зэреджэри. Сэри. Советская молодежь жыхуиӏэ газетым щылажьэт. Арат дэшея еплӏанэ къатым модрей унэжьым дэшей абы щӏэсыр къудамэм и унафэщӏыр Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэт, абы и дей лэжьакӏуэу щыӏэр Мэзыхьэ Бористи. Сэ сыгушыӏэу Къурмэн апхуэдэу гушыӏэр егъэлеяуэ апхуэдэу занщӏэу къыгурымыӏуэнкӏи хъунут. Къурмэн зэгъэзэху мы щӏалэр ицӏыхутэкъым, Мэзыхьэ Борис жыхуэсӏэр. Мыр уи унэкъуэщ жысӏати зэ, Къурмэн тхьэмыщкӏэр зэ и фӏэщыпу ӏэхъу, уэри удыгъужь, жиӏа. Борис мо зигъэпщу, хьэуэ, сэ сымэзыхьэщ, жиӏа. Уэ, Борис, а мэзыхьэри фӏыуэ къэбгъэубэлэцу дыгъужь хъунум ар абы ещхьу, ар куэдрэ сигу къокӏыж, куэдми жаӏэж ар. Гъукӏэкъул Даут егъэджакӏуэщ, тхыдэджщ, усакӏуэщ, Урысейм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм хэтщ. Сэ Къурмэн нэӏуасэ сыщыхуэхъуар а и ӏейуэ дыдэу лэжьапӏэм къыӏуахуу ди дей нагъэкӏуауэ щыта. Си бригадэм нагъэкӏуа. Бригадэшхуэ сӏыгът а лъэхъэнэм звеноиплӏ хъууэ нэрыбгэ плӏыщӏым нэсу. И Къурмэн бетонщикыу абы зы звено нэхъ мысту диӏэм абы хэхуа, абы хагъэхьауэ ара сэ Къурмэн сызэрыхуэзар. И дызэдэлэжьа зыкъомрэ. А лъэхъэнэм пэжу жысӏэни, езыр сэ сцӏыхукъым абы игу илъар, ауэ Къурмэн пхуэгъэщтэну игу зыгуэркӏэ мыст пщӏыну апхуэдэ цӏыхуу щытакъым. Хуабжьу лӏы быдэт, цӏыху щыпкъэт. Жиӏэр арат, уэт езы и псалъэ дыдэу. Сэ Алыхь Талэм си ӏэпкълъэпкъыр тэрэзу къызита, си гур мыпхуэдэ. Дэнэ щӏыпӏи сыщылэжьэфыну сэ. Абдей сыӏутми, мыбдей сылажьэми. Сэ си щӏакхъуэ бзыгъэ дэнэ дей къысхуэлэжьыжыну ахуэдэ сигурэ си щхьэрэ зэтелъу дунейм сытет жиӏэу. Ара зэрыщытар Къурмэн. Абы пэмыщӏу Къурмэн а лъэхъэнэм дэ фӏыуэ тхэт, Тыркум япыщӏат. Къурмэн сэ къуэш нэхъыжь хуэдэу зы щӏыпӏэ дей езгъэлейми сыкъигъэувыӏэу, чэнджэщэгъуу апхуэдэу дызэдэлэжьа. Илъэситӏ-щыкӏэ дызэгъуса. И япэ усэхэми абдей нэӏуасэ сыхуэхъуат. Дызэхуэкъабзэу, зэхуэгуапэу дунейм дытета. Иужьым сэ Волгоградская областым сыкӏуэж, ӏэпхъуэжри, а сыкъыщыкӏуэжам щыгъуэ мыстым лажьэу сыкъытехуа. Тхылъхэр дащэ тучаным, абы и директору тету. Иужьрейуэ абдейра зэрыслъагъужар сэ Къурмэн. Илъэс къэс зэ сыкъакӏуэти, иужьым сыкъыщыкӏуам Къурмэн щымыӏэжу сыкъытехуа. А лъэхъэнэм сэри хуабжьу сигу еуэри. Абдейра сэ Къурмэным и мыхьэнэр къыщызгурыӏуар. Дэ цӏыхухэр ара зэрыгъэпсар. Щыдиӏэм дей тлъагъуфкъым, ауэ щыдимыӏэжым дей дыкӏэлъогъ. Апхуэдэу тӏэщӏэкӏа хъуа Къурмэн. Сэ жысӏэр ара, адыгэм зы лӏы щыпкъэ, зы лӏы зэчиифӏэ иӏауэ щытамэ, Къурмэн етӏуанэт. Тхьэм здэкӏуам нэхъыфӏу щыӏэр къылъигъэс. Си гур къигъыкӏыу Къурмэн и усэр дакъикъэ пщыкӏутху нэхъыбэ тезгъэкӏуэдакъым. Магъыр щыму мэзыр пщӏащэ нэпскӏэ, псы уэр ӏэлми макъым фыщыщӏащ. Гъэгъа зызымыгъэнщӏхэми уэсэпскӏэ, бжьыхьэ жэпкӏэ псынщӏэу загъэнщӏащ. Зигъэнщӏащ уэ уигуми гъащӏэ жэпкӏэ, си ныбжьэгъу, пхуэщӏащ ар мыбэуэж. Ажал фӏыцӏэм сыт ухузэгуэпкӏэ, щыӏащ нэхъ фӏыцӏэжу гукъеиж. Нигъэсащ жагъуэгъум ӏуэхур и кӏэм, пиудащ ди тхыдэм и ӏэ ижь. Зэгуэр ди лъэпкъ пагэм и кӏуэдыкӏэм Къурмэн уагъэхуащ уэ и лъэужь. Уи щӏалэгъуэ дахэ уи тӏэпӏыгъуэм ящӏыжащ щӏы фӏыцӏэр уи гущӏыӏу. Уэсэпсылъэу уи гур щагъэлыгъуэм зыми зэхимыхыу уи щэӏу. Жаӏэт уэ лӏэщӏыгъуэ къэбгъэщӏэну. Узи щымыӏэжу уэ къупщӏын. Жагъуэгъупсэ ӏэджэ бгъэгъущӏэну, къару щӏым темыту уизыщӏын. Сэри си фӏэщ хъутэкъым апхуэдэу. Щӏэхыщэ ухъуну вагъуэиж. Уигу махэр жырым нэхъ нэхъ быдэу си фӏэщ пщӏат, ныбжьэгъу схуэмыгъеиж. Иджы Псыжь и псыхъуэ уигу пымыкӏым, бжьыхьэр къэсмэ сэ къыздонэщхъей, мэзми зэрешэкӏри жэпхъуэц хуатэр гъэ къэс пщӏащэ нэпскӏэ усхуегъей. Гъукӏэкъул Мухьэмэди Даут и шынэхъыщӏэщ, радиом и диктору щытащ, лъахэхутэщ, усакӏуэщ. Бисмиллахи рахьмани рахьим. Алыхь Тагъала къигъэщӏауэ хъуам, дунейм, цӏыхум, псэ зыӏуту хъуам, щӏыгум, дыгъэм, вагъуэшыхь ди Шыхулъагъуэм ажал зимыӏэу зыри теткъым, кӏэ зимыӏэ зыри щыӏэкъым. Ауэ насып зиӏэр Алыхь Тагъалэм фӏыуэ илъагъуу, Цӏыхум фӏыуэ къалъагъуу пщӏэ къыхуащӏу дунейм зи цӏэ жаӏэу ехыжам насып иӏэ. Апхуэдэ цӏыхут Дыгъужь Къурмэн, адыгэ лъэпкъым и къуэ пажэхэм ящыщт. Сэ школым сыщӏэсу Дыгъужь Къурмэн и усэхэм нэӏуасэ схуэхъуа. Абы и зы усэ кӏэщӏ цӏыкӏу хуабжьу си гум ирихьат. Адыгэм уи жьыр къысщӏихухункӏэ сэ мафӏэ гуащӏэу сыблэнщ, адыгэм папщӏэ самыгъэпсэумэ, адыгэм папщӏэ сылӏэнщ, жиӏэри апхуэдэу кӏэщӏу купщӏафӏэу итхауэ щыта усэр. Абы иужьым зы махуэ гуэрым сэ епщӏанэ классым сыхэсу, Ахъмэт Мухьэдин я пашэу, Шорэ Ахьмэд, Цекъуэпэ Сэрбий, атӏанэ Абытӏэ Владимир зыщӏыгъуу къуажэ клубым нэкӏуауэ щыта. Абдежым дей псори я усэхэм къеджа, псом я ужьым иту Дыгъужь Къурмэн псом нэхъ нэхъ щӏалэт, и усэм къеджа. Ар сэращ, Къурмэнщ къэпсалъэр, си хэку дыщэ сыкъэпщӏэжкъэ, сэ Къурмэн уэ зыпхуэсщӏынущ, жоуэ а усэм хэту ахуэдэу къеджа. А усэр ахуэдизымкӏэ сигу ирихьати сэ, псоми я кӏэ дыдэм залым сыщысу, Мыхэм ирагъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэхэр газетым Шорэ Ахьмэд есту къытрезгъэдзэжын си гугъэт. Арат си усэхэр япэ дыдэу газетым къытезыдзэтэри, абы хуэзгъэхьэзыру сыщысу си гум ирихьа усэм и пэгъуэкӏ жэуапу абдежым усэ стхыжа, клубым сыкъыщӏэмыкӏыу. Ар уэращ, Къурмэнщ къэпсалъэр. Сэ уи макъыр къэсщӏэжащ, лъэтэн хуэдэ къэсри пӏалъэр адыгэщӏыр къэщхьэлъащ. Псыуэр ӏэлхэм я макъамэр къодэӏуну щэху ящӏащ, ӏуащхьэмахуэщ ӏуэхукӏэ ӏущри, щхьэм пшэ пыӏэр щхьэрихащ. Усэ жанкӏэ бгъэбзэрабзэу бгыжьхэр уэ къэбгъэпсэлъащ, дыгъэм хуэдэу нэхурэ къабзэу адыгэгур зэӏупхащ. Жыӏэ Къурмэн уемызэшу, къурш сэрейхэм дыкъэфыхь, тхыдэ гъуэгукӏэ джэгу зэхишэу адыгэбзэм зегъэплъыхь, жысӏэри, абдеж дыдэм усэ хуэстхыжа Дыгъужь Къурмэн тхьэмыщкӏэ. Абы сакъыхуеджэри гупым, Уэ унэкъуэбагъуэ фӏыгъуэн, Къурмэн лъатэт, сэ сыпсэууэ уэ усэ схуэптха Мухьэмэд, я Алыхь, Алыхьым гъащӏэ къуит, жиӏэр аби. Бемырзэ Зураб егъэджакӏуэщ, усакӏуэщ, тхакӏуэщ, щӏэныгъэлӏщ, къэхутакӏуэщ. Тхакӏуэ-усакӏуэ гупыфӏ диӏэхэ дэ, тфӏэкӏуэдауэ димыӏэжу, ауэ я цӏэрэ я щхьэрэ ди ӏупэм тесу, дигу къэдгъэкӏыжу я цӏыхуфӏагъкӏэ, я лъэщагъкӏэ, я зэчииныгъэкӏи. Къурмэн цӏыхугъэрэ адыгагъэрэкӏэ литературэ ӏуэхукӏэрэ уи адэ тхьэмыщкӏэми пыщӏауэ фӏыуэ щыта. Зэрыщӏэхэт, пщӏэрэ щӏыхьрэ я кум дэлът, зэрыгъэгушхуэжхэт, лъэпкъым щхьэкӏэ гупсысэфхэт, щхьэихауэ я ӏэдакъэщӏэкӏым тепсэлъыхьыфхэт. Уэри Тхьэм и шыкуркӏэ анэдэлъхуу усэныр уи гущӏэм щоушэри, сыхуей а лъэныкъуитӏымкӏэ укъыхэплъэну. Мы усэлыр гъащӏэ кӏэщӏ мыхъуауэ диӏэр хэт ди творческэ цӏыхухэм ящыщу. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, зи нэхур ину зыгъаблэр щӏэх ес. Цӏыхухэми зэрыщытаращи, мафӏэм сегъэхуабэ, жаӏэ армыхъумэ, зыри егупсыскъым а мафӏэм зи псэр хэзылъхьэ, зи гъащӏэр хэзылъхьэ жыгым, пхъэм. Усакӏуэр апхуэдэ къабзэ, и усыгъэм и гугъу ящӏыну, абы и хуабагъэм и гугъу ящӏыну, лъэпкъым хуэгъэзауэ къэуат иӏэм и гугъу ящӏыну, ауэ мащӏэ дыдэ диӏэр. езы усакӏуэ дыдэм гулъытэ хуащӏауэ. Мащӏэ дыдэ. Дауикӏ, абы я гъащӏэри нэхъ кӏыхь ищӏыну къыщӏэкӏынт, я усыгъэри нэхъ игъэбэтэну къыщӏэкӏынт. Къурмэни ящыщщ ди усакӏуэ къэщӏэрэщӏэжыныгъэм блыщӏ, бгъущӏ гъэхэм диӏа ренессанс жыхуиӏэ адыгэ усыгъэм, шэрджэс усыгъэм хэтахэм ящыщщ. Икӏи абыхэм я гъусэу лъэбакъуэу ичар абы я гъусэу усыгъэу итхар абы я гъусэу лъэпкъым зэрытепсэлъыхьара нобэ къапщтэмэ, ди шэрджэс усыгъэм и къэуат тэрэзу диӏэр, къэплъытэ хъуну диӏэр, сэ зи гугъу сщӏыр Къэрэшей-Шэрджэсра. Абыхэм ящыщу а ренессансыр къэзыгъэбэтэжа ди щӏалэхэу Къурмэни я пашэу Нэхущ Мухьэмэди, Пхъэш Муӏэеди, Бемырзэ Мухьэдини, ахэр абыхэм зыгуэр яхузэфӏэкӏа я псэкӏэ, я къарукӏэ, я цӏыхугъэкӏэ, езыхэр зэрызэхущытахэр. Сэ абыхэм сыхэплъэмэ нэхъыбэу гу зылъыстэр абы усакӏуэу ущытын жаӏэмэ, и нэхъыбэм къазэрыщыхъур усыгъэм и дей ӏэтауэ зыгуэрэ птхыуэ, уи гъащӏэм и дей а зызэрыпӏэта лъагагъыр умыӏыгъыжми хъуну къащохъу. Мис а зи гугъу сщӏа ди усакӏуэхэм езыхэм я зэхущытыкӏэм, я зэныбжьэгъуныгъэм, лъэпкъым зэрыхущытымкӏэ а я усыгъэм деж яӏэта лъагапӏэм нэхърэ нэхъ лъагэжт я цӏыхугъэр, нэхъ лъагэжт я зэхущытыкӏэр, нэхъ лъагэжт я зэныбжьэгъуныгъэр. Сэ жысӏэнщи, пэжщ, Къурмэнрэ ди адэ тхьэмыщкӏэмрэ зэныбжьэгъуу щыта, зэныбжьэгъуи дунейм ехыжа, зэныбжьэгъуу иджысту жэнэтыр увыӏэпӏэ яхуэхъуауэ сэ солъытэри, сэ абы я зэныбжьэгъуныгъэм сыкъытепсэлъыхьыну сыхуейкъым, сэ жысӏэну сызыхуейр зы закъуэ. Къурмэн мыгъуэр дунейм щехыжам ди адэм итха и усэ фӏэкӏа услъагъужынукъым Къурмэн жыхуиӏэр. А зы усыгъэм хыболъагъуэ абы и гум къыщӏитхъамрэ и псэм хуэмышэчамрэ. Мы дунейр ныкъуэ ищӏу и зы ныкъуэр а усэм зэрыхилъхьамрэ болъагъури, сэ хуабжьу сэркӏэ пщӏэщ си адэм апхуэдэ ныбжьэгъу зэриӏар, сэр хуабжьу сэркӏэ пщӏэщ, сэркӏэ щӏыхьщ. Сэ си дежкӏэ ар си гъащӏэм и деж цӏыхухэм сазэрыхущытыну, си ныбжьэгъухэм сазэрыхущытыну щытыкӏэщ, абы и плъыфэщ. Зы зэман гуэрым Гъукӏэкъул зэкъуэшхэм зызэщӏаӏэтэри Тэнрэ Индылрэ я зэхуакур псэупӏэ яхуохъур. Къурмэн зэуэзэпсэу и дуней ехыжыгъуэр къызэрылъысам и хъыбарыр Мухьэмэдым Цимлянск и псыхъуреишхуэм ӏусу къыщыӏэщӏыхьэм ар щхьэдэжей къыхуэхъуащ. Ар апхуэдизымкӏэ си гум ежэлӏати, а сыздэкӏуэнумрэ сщӏэнумрэ сымыщӏэжу, а гуэлышхуэ итым абы и ӏуфэм сыӏуотӏысхьэр аби, си нэпсыр къешэшэхыу сыгъа. Пшахъуэр мосыщӏ ӏэкӏэ теслъащӏэр аби, абдежым Дыгъужь Къурмэн усэ хуэстхыжа. Ауэ сэ абы сыкъызэджэнур и зы кӏапэ цӏыкӏу. Къутащ пшынэбзэр, гъыбзэу мэӏу уэрэдыр, удын зытехуа бзууэ Псыжь зеудыгъу. Къуршыбгъэ хахуэу псэуа уафэрытыр ямыӏыгъыжу дамэм йотӏысэх. Жьуджалэ къурэр ирехьэжьэ жьыбгъэм, щхьэкӏуэ гузавэу жылэхэр къежыхь, зэрохьыр цӏыхухэр Хъумэрэн Псыжь псыхъуэм дуней джэрэзыр хэхуащ зы бэлыхь. Нартыжь щӏэину Ашэмэз и пшынэр зыгъабзэу щыта лӏыфӏым зеущэху. Къэса дохутырхэр зэхэтщ ӏэмалыншэу, Дыгъужь Къурмэн ажалым дыӏэщӏех. Дыгъужь Къурмэн ажалым дыӏэщӏех. Къаӏэтри ар тралъхьэ щӏакӏуэ фӏыцӏэм, адыгэ лъэпкъым къамэр зыпщӏэхех. Къопсых зэман шагъдийм ар и тхыцӏэм, адыгэ лъэпкъ мащӏащэм и бын ӏущым докӏуатэр къэрэшейр, абазэр, грекхэр, усакӏуэр щыпсэуа и акъыл кӏыщым къокӏуалӏэр нэщхъейуэ къуэш урысхэр. Абхъазхэм, адыгейхэм, къэбэрдейхэм мыпсалъэу кхъаблэ хьэлъэр зэдаӏэт. Елъэсыр Псыжь мафӏэдз мывэ щтаучыр, ар зэрыт нэпкъыр быдэу зэроубыд. Арщхьэкӏэ мащӏэщ нэпсыр зыхуэшэчыр. Хьэдагъэм мывэ къуршыр зэгуеуд, Хьэдагъэм мывэ къуршыр зэгуеуд. Щыӏэ Кавказым мывэ нэхъ здэкуэд, ауэ ягъуэткъым уэ пхуагъэфэщэн, къалэжь хоплъыхьхэр уэр щхьэ мывэ сын. Апхуэдэу гуузу, лъэпкъым и гуузу, гъунэгъу лъэпкъхэм псоми фӏыуэ ялъагъу Къурмэн дунейм ехыжа. Алыхьым Ахърэтым и увыӏэпӏэ дахэр кърит, дэ дыхуэрэзы, Алыхьыр арэзы къыхухъу. Къурмэн щхьэ жысӏэнщи, адыгэ усыгъэм Къэрэшей-Шэрджэс лъэныкъуэра жыхуэсӏэр, япэ дыдэу адыгэм лъэпкъым теухуауэ тепсэлъыхьу къыхэзыгъэхьа усакӏуэхэм ящыщщ. Адрейхэм хуэдэу партым щхьэ къримыгъажьэу, Лениным щхьэ къримыгъажьэу, япэ дыдэ къыдигъэкӏа и сборникым къыщыщӏэдзауэ, япэ а сборникым япэ дыдэ ит усэм къыщыщӏэдзауэ адыгэ псалъэр хэтщ, лъэпкъ псалъэр хэтщ. Ар зимыуасэ щыӏэкъым усэлъэ. Абы къыуегъэлъагъу цӏыхум и гур здэгъэзар. И цӏыхум и гур здэгъэзара, усакӏуэм и гур здэгъэзара, и усыгъэри здэгъэзауэ щытыныр. Адэкӏэ жысӏэнщи, Къурмэн япэ дыдэу ди шэрджэс усыгъэм и деж гупсысэр иӏэта а лъагапӏэ гуэрым, лъагапӏэм тепсэлъыхьу. Гъащӏэм тепсэлъыхьыр гурыӏуэгъуэт, цӏыху зэхущытыкӏэм тепсэлъыхьыр гурыӏуэгъуэт, лъэпкъым тепсэлъыхьыр гурыӏуэгъуэт, ауэ зы гупсысэ лъагапӏэ гуэрым, Тхьэм и щӏагъ щӏэт зы гупсысэ гуэрым нэӏэсыну хуейуэ япэ дыдэ ӏэба усакӏуэщ ар. Икӏи абы щхьэкӏэ пщӏэ щхьэхуэ хуэныкъуэщ икӏи хуэтщӏын хуейщ. Икӏи дэ ди гукъеуэр зыщ, Мусэлы. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ ди шэрджэс усакӏуэхэм я гъащӏэмрэ я усыгъэмрэ нэгъэсауэ джа хъуакъым. Ар ди япэкӏэ ди къалэнщ, ар ди япэкӏэ зэфӏэтхын хуей ӏуэхуу солъытэ. Апхуэдэу зи гъащӏэр зи усыгъэр джыжын хуей, нэгъэсауэ джын хуей усакӏуэхэм ящыщщ Къурмэни. Барэсбий, фи жылэжьу Хъумэрэныжь нобэ дыкъыдыхьащ. Аргуэрыжу зыкӏи зихъуэжакъым, и щыгур къалэжьщ, Пӏиижьи жылэм къызэрыхэплъэщ, къущхьэхъу уэлбанэм псыжьыпсыр тэху къищӏами, ауэ зэресэжауэ и уэрыр ирехьэхыр. Къурмэн зыхуэусари, Къурмэн илъэгъуари къилъытари псори мис мы теплъэр жэщи махуи абы и гущӏагъщӏэлъу дунейм тетащи, мы щӏылъэр пхъэ пшынэ пхъуантэм, дыщэ ӏуданэщ си Псыжь жызыӏар Къурмэн, екӏурэ ещхьу жиӏэфащи, атӏэ мис мыбдей сыт хуэдэ гупсысэхэр къыпхуэушрэ? Сыт нобэ къэпӏуэтэну ухуей, сыт ди цӏыхум яжепӏэну ухуей? Къурмэн илъэс ищӏ ирокъур, ди Къурмэн жари зыкъаӏэтауэ, дауэ дгъэлъэпӏа хъуну, сыт нэхъыфӏ хуэтщӏэну, сыт фӏыуэ хуэтщӏэну, зи псэмрэ зи гъащӏэмрэ къытщӏэзыта, дызыгъэлъэпӏа, дызыӏэта, адыгэ лъэпкъым и щӏэнгъуазэм зи ӏыхьэшхуэ хэзылъхьа, жари, августым и пщыкӏущым Ди Къурмэн илъэсищӏ ирокъу жари, лъэпкъым и гудзакъэ зиӏэ псори къызэщӏэхеяуэ, йогупсыс, О, сыт, сыткӏэ Къурмэн дгъэфӏэжын? Лӏар зыщыгугъыр псэуращ. Псэухукӏэ лъэпкъым яхуэлэжьащ. И псэкӏи, и ӏэкӏи, игукӏи, и бзэкӏи, и щӏэныгъэкӏи, и акъылкӏи. И хьэлкӏи, и щэнкӏи, и щапхъэкӏи. Мис нобэрей махуэм зэрыплъагъущи, нобэрей махуэм Къурмэн къытщӏыгъущ, нобэрей махуэм Къурмэн допсалъэ, зэрыкъуажэу, ягу къокӏыж, ирогушыӏэжхэ. Ирэнэщхъейкъым сыту жыпӏэмэ мыкӏуэжын щыӏэкъым, ауэ Къурмэн Хъумэрэныжьыр иӏэтащ, игъэлъэпӏащ. Къурмэн жаӏэмэ зэ Хъумэрэныжь ягу къокӏ, Хъумэрэныжь жаӏэмэ Къурмэн и къуажэра жаӏэ. Иджы мис плъэгъуащ уэри нобэ Тхьэ игъэпсэу ящыгъупщэкъым, зэрагъэдэхэнум пылъщ, псалъэ дахэу жаӏэж. Дэ Хъумэрэныжь къуажэм дыкъыдэхъухьахэр нэхъыжьхэм. цӏэрыӏуэхэм щыпхъэ къытетхуэ апхуэдэу дунейм дытет. Къурмэн тхьэмыщкӏэри ахэм ящыщу зы цӏыхухъут. И адыгэбзэр, и адыгэ лъэпкъыр зэригъэлъэпӏэным пылъу дунейм тета ди нэхъыжьхэм зэрыжаӏэмкӏэ, тэнкӏэ щымыӏам и къыздэдэкӏа къуажэр зэи щыгъупщакъым. Адыгэ лъэпкъыр зэригъэлъэпӏэным, зэригъэӏэтыным, зэригъэдэхэным пылъу щыта. Дэри абы теухуауэ, и махуэм теухуауэ къуажэм сельсоветым, администрацэм лажьэхэм унафэ тщӏауэ щыт депутатхэм. Егъэджапӏэм и махуэм, къыщалъхуа махуэм теухуауэ Къурмэн тхьэмыщкӏэм и цӏэр фӏэтщыжыну абы яужьым дит. Адэкӏэ мис общественный советхэри, адыгэ хасэти, адыгэ движениети, ахэр псори тхылъкӏэ Къэрэшей районым лъэӏуахэ. Школым мыхуэдэу-мыхуэдэу фыкъыдэӏэпыкъу жари, ахэри зыкъытщӏагъэкъуэнэ, Алыхьым и шыкуркӏэ псори къыдэхъулӏэну дыщыт. Ахуэдэ цӏыхухэм щыпхъэ къатетхыу, ди щӏалэгъуалэм ахуэдэ цӏыхухэм щыпхъэ къытрахыу дунейм тетахэтэмэ, адыгэ лъэпкъыр нэхъ бэгъуэнэт, нэхъ дахэнэт, нэхъ ӏэфӏынэт. Мы къэкӏуатэ юбилейм хуабжьу зыхудогъэхьэзыр. Къапщтэмэ, мы учебный год иухам и кӏэм зэрыколлективу зэхуэсри педсовет жаӏэ заседание, абы и кӏуэцӏым де упщӏэ щыта икӏи къэтхьа планышхуэ зэхэлъу мы юбилейр зэрыдгъэкӏуэкӏыныр, къызэрыдгъэблэгъэныр, акӏэ зэрыкӏуэтэныр мы илъэсым и кӏэм нэгъунэ. Къэбгъэлъагъуэмэ, абы екӏуэкӏынэхэр зэмылӏэужьыгъуэ, конкурс чтецов жеӏэ, конкурс эссе, сочинение, псори ар зытеухуар Къурмэн и произведениехэм, и усэхэм къыхэкӏыу дэ дыхуейт ди щӏэблэ зыкъэзыӏэтым иджыри зэ абы тепсэлъыхьыжыну, иджыри зэ ягу къагъэкӏыжыну. Мис ауэдэ ӏуэхугъуэхэр йокӏуэкӏ икӏи екӏуэкӏынэ мы къызэрагъэзэжу. ӏэджэ щӏат мы егъэджапӏэм абы и цӏэ зэрыхуэфащэр. Нобэ зэрыколлективу абы и цӏэрара общее собрание работников школы жаӏэ, уставкӏи законкӏи уеплъмэ, единогласно решение къахьа абы и цӏэр лъэӏу ди учредителым де дотх мы школым и цӏэ фӏащыну Къурмэн. Сэ зэреплъыр аращи, а цӏэр хуэфащэ дыдэ мы школым, къызэрысфӏэщӏымкӏэ сабийхэри егъэджакӏуэхэри абы ягъэбелджылыуэ, яӏэту а цӏэр зэрахьэну, я лэжьэнкӏи я еджэнкӏи. Срогушхуэ си къуажэм къызэрыхъуамкӏэ, и тхыдэм ди къуажэр къызэриӏэтамкӏэ сробжьыфӏэ, си Хъумэрэныжьыр тхыдэм зэрыхилъхьамкӏэ срогушхуэ. Ди бгхэр зэрыдахэр, ди псы ӏуфэр зэрыдахэр зыгуэрым имылъэгъуами зэригъэлъэгъуамкӏэ срогушхуэ, Мусали. Хуабжьу щыпкъэ, хуабжьу тӏэкӏурэ псэужатэмэ, нэхъри дигъэбжьыфӏэну, нэхъри ди къуажэр нэхъри къиӏэтыну къыщӏэкӏынт, ауэ гъащӏэ мащӏэ хъуа. Тхьэм жэнэт кърит. Сэ си фӏэщ мэхъу, Мусали, дэ къытщӏэхъуахэри, абыхэм къащӏэхъуэжа бын цӏыкӏухэми Къурмэн и тхыдэр зэрызэрагъэцӏыхуну, зэрызэрагъэщӏэныр соцӏыху. Къикӏри акъылыр щахуэнэсым дей пщӏэ зэрыхуащӏынэри сыхуей ящӏыну ахуэду. Дыгъужь Къурмэн пкъыкӏэ къытхэмытыжми, псэкӏэ къытхэтщ, ди ущиякӏуэщ. Абы къытхуигъэнамкӏэ щӏэблэр бгъэсэну фӏыщ, сыту жыпӏэмэ абы и бзэр хуабжьу бзэ дахэт, бзэ купщӏафӏэт. Абы зэгъэзэхуэныгъэ къыхилъхьэхэм, зэгъэпщэныгъэ къыхилъхьэхэм и бзэ дахэмкӏэ цӏыкӏухэр гъуэгу тебгъэхьэну хуабжьу къулейт. Къурмэн сэ зэрысцӏыхужымкӏэ зэи и псалъэмрэ и лэжьыгъэмрэ зэблэкӏакъым. И псалъэ тетыжу ахуэдэу щыта. Къурмэн езым и щхьэкӏэ къилэжьыжащ нобэ пщӏэуэ хуащӏыр, нобэ гулъытэу хуащӏыр. Езым и пщӏэнтӏэпс къабзэкӏэ къилэжьауэ ара зэрыщытыр, ара зэрызгъэувыр. Си гуапэу сызытепсэлъыхьыну сызыхуейр Щӏымахуэ лэгъупыкъу жыхуиӏэ тхылъым сэ си. Пщӏэнтӏэпс тӏэкӏуи хэлъщ, си гугъу ехькъым ар, сфӏэфӏ дыдэу сыдэлэжьащ. Борис Бахтитович лъэӏу иӏэу къызбгъэдыхьэри, тхыгъэр къэсщыпащ, ар компьютерымкӏэ къыхудэзгъэкӏыжри, тхылъыр къызэрыдагъэкӏынум хуэдэу гъэхьэзырауэ ихьри, тхылъыр ауэдэу къыдагъэкӏауэ щытащ. Икъукӏэ усэ гъуэзэджэ цӏыкӏухэр иӏэщ сабийхэм щхьэкӏэ, икъукӏэ нэхъыжьыӏуэхэм щхьэкӏэ уигъэгупсысу, купщӏэ хэлъу, куэдымкӏэ укъыщыщӏригъэдзу усэ куэд иӏэщ Къурмэн тхьэмыщкӏэм. ӏейуэ уи гум щӏыхьу мис мы Псыжь теухуа усэрикӏ, къуажэм теухуауэ, ну, пэжщ-тӏэ, цӏэ-унэцӏэхэр зэхъуэкӏауэ, ауэ къуажэм тепсэлъыхьу хъыбар куэди иӏэщ, тхыгъэ куэди иӏэщ. Мис ахэр ӏейуэ сигу ирихьу, сфӏэфӏ дыдэу сэри сыхэджыхьахэщ. Сабийхэм куэдым нэхъыщӏэ цӏыкӏухэм, пэщӏэдзэ еджапӏэм щӏэс цӏыкӏухэм яфӏэфӏу мис а и сабий усэ цӏыкӏухэр яфӏэфӏу ящтэхэ. Сэри и хъыбар яхузощӏри, сэ хъыбар яхуэсщӏам ипкъ иткӏэ тхылъхэр ящтэу, щыгъуазэ зыхуащӏу апхуэдэхэщ. 1123 гъэм ди Хъумэрэныжь курыт еджапӏэр къэзухри, институтым сыщӏыхьащ. Абы етӏуанэ курсым сыхэсу Пщыбий Инал, Дзасэжь Хьэсанш, Тамбий Бетӏал ахэр зэхыхьэри, адыгэ группэхэм хэс студентхэри кърагъэблагъэри, Бжьыхьэ псыдзэ жэуэ роман итхати Дыгъужь Къурмэн, абы нэӏуасэ дыхуащӏыну дызэхуашэсауэ щытащ. Абдей Бжьыхьэ псыдзэм щыщ зы ӏыхьэ кӏэщӏ цӏыкӏу гукӏэ зэзгъэцӏыхури, сыкъыдашри, си цӏэ, си унагъуэцӏэр жаӏэри, ари гукӏэ зэзгъэцӏыхуари жысӏэри сытӏысыжа. Читательскэ конференцэр зэфӏэкӏа нэужькӏэ езы Къурмэн къызбгъэдыхьэри къызжиӏа, Уэ цӏыкӏур узикъуэжэгъущ, жиӏа, хуабжьу си гуапэ хъуа си романым нэӏуасэ зэрыхуэпщӏам, абы щыщу пычыгъуэ зэрызэбгъэцӏыхуам, ӏыхьэ кӏэщӏ цӏыкӏур зэрызэбгъэцӏыхуам си гуапэ хъуащи, сэ тхылъ уэстыну сыхуейт, жери къызэӏуихри, Къысхутритха тхылъым де Маринэ, насыпи, щӏэныгъи, мамырыгъи уиӏэнщ, жери и ӏэпэри щӏидзыжри мис мыхуэдэ тхылъ къысхуигъэфэщауэ щыта. Къурмэн пыщӏа гукъэкӏыгъэхэр епхащ ди сабиигъуэм, еджапӏэм дыщеджа зэманхэм. Псоми дыгъэщӏагъуэу хьэщӏэ къытхуишауэ щытащ Сирием къикӏауэ адыгэлӏ Бланэмыхь Фэхьми. А цӏыху гъэщӏэгъуэныр адыгэбзэкӏэ уэршэру псалъэт. Ар дэ ӏейуэ дгъэщӏэгъуа, Фэхьми къыджиӏа хъыбар хьэлэмэтхэр сощӏэж сэ. Апхуэдэу Къурмэн и фӏыщӏэкӏэ дэ нэӏуасэ дыхуэхъуат хамэ къэралхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм. Къурмэн фӏы дыдэу илъагъут ди къуажэр, абы дэс цӏыхухэр. Сэ хуабжьу срогушхуэ сыздэлажьэ Хъумэрэныжь школым и цӏэр зэрыфӏащым. Дыгъужь Къурмэн и усэхэм къытращӏыкӏауэ уэрэд пщӏыкӏутху щыӏэщи, абы къыхэтхауэ уэрэдхэр зэдогъэпэщыж, уэрэдхэр жедгъэӏэнэ, сабийхэми жедгъэӏэнэ уэрэджыӏакӏуэу къуажэм диӏэхэм си дэлъху Куэбл Умар абыи жиӏэну япэ зригъэщаси, абыи жедгъэӏэнэ, сэри схузэфӏэкӏыу уэрэд згъэхьэзырыфым хуэдиз жысӏэнэ. Сытми, пшыхьыр фӏыуэ нэхъыфӏу зэрытхуэщӏым хуэдэу тщӏыну дыпылъщ. Хъумэрэныжь дыкъыдэкӏыжа нэужь, дыкӏуа усакӏуэр зыщыпсэуам, унэм щыӏэхэт усакӏуэм и щӏыбым къыдэта и щхьэгъусэ Лерэ, я щӏалэ Заур и быныжхэм ящыщу Сэтэнейрэ Артуррэ. Ди сэлам-чэламыр зэфӏэкӏа нэужь, Лерэ мыр къыджиӏащ. Усакӏуэ Тхьэзэплъ Хьэсэн зэрыжиӏауэ, Дыгъужь Къурмэн къэлыбри ужьыхыжащ. Ар пэжу жызоӏэ сэ. Нобэ къапщтэу щытмэ, мы сентябрым и дей илъэс 23 мэхъу Къурмэн къызэрытхэмытыжрэ. Ауэ нетӏэ уэри жыпӏауэ и цӏэр щыжаӏэкӏэ, ар дунейм тетым хуэдэщ. Къурмэн къыщӏэна унагъуэм сэ кӏэщӏу фыщызгъэгъуэзэнщ. 1743 гъэм Мэзкуу къалэ дыщеджэу институтым дыстуденту унагъуэ зэдэтщӏауэ щытащ. Зы мазэ нэхъ темыкӏауэ Къурмэн усэ итхащ. Ди гъащӏэм папщӏэ жиӏэу фӏищауэ. А усэм хэтщ мыхуэдэ сатырхэр. Дэ щӏалэ цӏыкӏуи диӏэнущ, Заури абы фӏэтщынущ. Заур шыпхъу цӏыкӏуи иӏэнущ, Зарэкӏэ абы деджэнущ. А псалъэхэр нобэ нэрылъагъу щыхъуащ. Зауррэ Зарэрэ сабий дыдэу къысхуэнауэ здэщытым иджы сроплъэжри, нобэ Зарэрэ Зауррэ я ныбжькӏэ Къурмэн къигъэщӏа гъащӏэм нэхъ нэхъыжь хъужахэщ. Заур Мэзкуу къалэ инженер щӏэныгъэр къыщыщӏихащ институтым. Быниплӏ иӏэщ. Пхъуищрэ зы щӏалэ цӏыкӏурэ иӏэщ. Нэхъыжь цӏыкӏур экономистщ, Саидэ. Унагъуэ ихьащ, цӏыкӏуитӏ иӏэщ. Абыи дащыгуфӏыкӏыу апхуэдэу щытхэщ. Мыдкӏэ Саидэ къыкӏэлъыкӏуэр Данэ. Мы гъэм еплӏанэ курс хъуауэ мединститутым щоджэ. Къыкӏэлъыкӏуэр Сэтэней, епщыкӏузанэ классым макӏуэ. Ди нэхъыщӏэ цӏыкӏури Артур еянэ классым хъуащ. Абыхэм я ӏуэхур езы тӏум уеупщӏмэ къыбжаӏэжынщ. Зарэ декӏэ къэзгъэзэжынщи, Зари щӏэныгъитӏ, ӏэщӏагъитӏ иӏэу, дипломитӏыр иӏэу мыбы щылэжьащ. Институтым и дей, уэ бощӏэ, Кӏытӏэм дей щылэжьащ ар. И насып къихьри нэмыцэм кӏуащ. Нэмыцэм здэкӏуам игу ирихьри, абы къэнэжын хуей щыхъум щыгъуэ, ещанэ гуэрыр институтыр абдей къыщиухыжри, ар псэупӏэ щыхуэхъуащ. Нэмыцэбзэр щрегъаджэ нэмыцэм. Унагъуэ исщ. Дрезден къалэм дей дэсщ. Къурмэнрэ Лерэрэ я къуэрылъху цӏыкӏуитӏу ди пащхьэ къихутахэр черкесдэс сабийхэм ящыщхэщ, школакӏуэхэщ. Занщӏэуи мурад тщӏащ цӏыкӏуитӏми мащӏэу дадэуэршэрыну. Школ епщыкӏущанэм соджэ, еянэ классым сыщӏыхьэну. Макъамэ еджапӏэр къэзухащ. Мис. Моуэ къэгъэлъагъуэт. Ар узэреджа тхылъра иджы мыр? Тху защӏэкӏэ уеджауэ итщ, ара? Тху защӏэкӏэ седжа. Сыт хуэдэ ӏэмэпсымэт? Гитарэмкӏэ къэзуха. Дауэрэ къыхэпха хъуат ар? Гитарэ унэм щӏэлъати, сигу ирихьри, гитарэр вообще зэреуэртэм. Итӏанэ папэ селъэӏуа абыкӏэ сыкӏуэну. И абыкӏэ папэ сигъэкӏуа. Мис иджы къэзуха. Илъэс дапщэкӏэ уеджа? Илъэситхукӏэ седжа. Абы къинэмыщӏыжауэ тӏанэ спортым ухэшытӏауэ ущытт? Спортми итӏанэ сыкӏуатэ. Илъэситӏкӏэ сыкӏуа. Ар сытра уздэкӏуар? Ар тэквондом сыкӏуа. Мис мыр къэзлэжьа, езанэ увыпӏэр. Бэнакӏуэхэр къакӏуэри сэри сыбэна. Ар дэнэ дейт? Ар мыдей къалэм, Мамлюкым де сызэуа. Мыхэр сыт мис мы тхылъ уи пащхьэ илъхэр? Мыр си грамотэхэра, мыр благодарственнэ тхылъымпӏэра, мыр диплом всероссийского конкурса. Мыр лауреат второй степени, дызэдеуа учителымрэ сэрэ. Ари всероссийскэра. Зэрытлъагъущи, Артур цӏыкӏу дэнэкӏэ хэмыхьэми щохъулӏэр. Абыхэм къыджаӏэр щӏалэр зэрыжыӏэдаӏуэмрэ зэрыерыщымрэ, зи ужь ихьэм и ӏуэхур щытхъукӏэ зэфӏихыурэ гъащӏэм хуобакъуэр. Епщыкӏущанэ еджапӏэм соджэщ. Бжьыхьэм епщыкӏузанэ классым сыкӏуэнущ, Тхьэм жиӏэм. Илъэситӏ хъуауэ сурэт зэращӏ школыр къэзухащ. Тху защӏэкӏэ уеджа уэри? А, илъэситхукӏэ седжащ абдейми. Спортивнэ секциеми сокӏуэ, бжьыхьэм щӏэздзэжыну, тайский бокс. Абыкӏи соревнованием сыкӏуэн хуейти, коронавирусым щхьэкӏэ дагъэкӏуакъым. Сурэт тхынхэм ухэтщ сэ зэрыслъагъумкӏэ. Мор сыт хуэдэ теплъэу пщӏат мор? Мис мыр си япэ дыдэ дадэ и фэтеплъэр ар стхатэр. Мыр еханэ классым седжэт иджыри. И сурэт къэслъагъури ӏейуэ сигу ирихьри, и фэтеплъэр абдежым де. И сытхыну си гугъэти, куэдрэ сытхтэкъым. Итӏанэ нанэ и дей сыкъакӏуэри стхын щӏэздзат. Мис мы етӏуанэ сурэтыр ар си. шыпхъу нэхъыжьыр щыцӏыкӏуатэрат и фэтеплъэр. Иджы сыт ищӏэр абы? Иджы медицинскэ институтым йоджэ, еплӏанэ курс хъуауэ. Сэри апхуэдэ къабзэу сыхуейщ седжэну медицинскэм. Цӏыхухэр згъэхъужу, цӏыхухэм сахэту, цӏыхухэр къысхуэныкъуэу. Сэтэней и ӏэзагъэм, и ерыщыгъэм, и гурыхуагъэм къыпэкӏуа щытхъу дамыгъэхэр и куэдыкӏейщ. Ахэр щыхьэтлыкъ фэеплъхэщ Къурмэнрэ Лерэрэ къащӏэхъуахэр нобэрей гъащӏэм екӏуу зэрыхэшасэмкӏэ. Уи псалъэм и кӏэухыу уи дадэ Къурмэн хуэгъэзауэ сыт къыджепӏэжын щыжетӏэм мыр къытхуиӏуэтащ. Нани, папи псоми къызжаӏэж ди дадэ зэрыщытар цӏыхуфӏу. Икӏи псори фӏыуэ илъагъут. Зыми ӏейуэ хущыттэкъым. И усэхэмкӏи болъагъу ар зэрыщытар. И хэкур, и щӏыгур, и лъахэр ӏейуэ игу ирихьт абы. Мис абы щхьэкӏэ Кавказ усэ сыхуейщ жысӏэну. Сэ хьэфизу сыкъалъхуауэ щытыгъам, Кавказ, слъагъун папщӏэ ӏуащхьэмахуэр си нэр къэплъэжынт. Сэ сыдэгуу сыкъалъхуауэ щытыгъам, Кавказ, уи псы уэрхэм я уэрэдым зэхэсх сищӏыжынт. Сэ сыбзагуэу сыкъалъхуауэ щытыгъам, Кавказ, уи уэрэд жысӏэным папщӏэ сыкъэпсэлъэжынт. Сэри куэдрэ школым сылэжьащ, иджыпсту сыкъэтӏысыжауэ сыщысщ. Хъумэрэныжь кхъэм дэтщ гранит мывэ фӏыцӏэ лъагэ. Абы тетщ Къурмэн и сурэт. Къигъэна псалъэхэри къыхощ. Адыгэм папщӏэ зыми сыщысхьакъым. Къаруи гуащӏи сэ щызмыгъэлъа. Сэ уи зы махуи пщӏэншэу есхьэкӏакъым. Хьэлэлу пхуэлӏыщӏащ мы сигу къэплъар. Аращ Къурмэн и псэукӏэу дунейм тетар. Лъэужьыншэ хъуакъым, жысӏэну сызыхуейращи, Къурмэн и жьэгури сыт щыгъуи зэӏухауэ щытщ. Хамэ къэралым къикӏ куэд мыбыкӏэ къэкӏуар, Къэбэрдейкӏэ къэкӏуами, Адыгеймкӏэ къэкӏуами, Къэрэшей-Шэрджэсым къыдыхьари сэ си унагъуэм къэмыкӏуауэ мыбыкӏэ блэкӏкъым. Кхъэми макӏуэр. Мыбдейм иӏэ и тхылъти, и сытти, и унагъуэри зэдгъэлъагъунщ, зэдгъэцӏыхунщ. Дызымыцӏыхум ар жаӏэр, дызыцӏыхури аращи, хьэщӏапӏэу къытхуокӏуэр. Ар хуабжьу си гуапэщ. Аращ щӏыжысӏэр, Къурмэн и жьэгур зэӏухащ сыт щыгъуи. Унагъуэм дей сыт Къурмэн и дунейр зэрыгъэпсарт? И тхэныр, и цӏыхугъэр, и нэмысыр, и ӏэдэбыр. Абы фӏэкӏа нэгъуэщӏ дэплъагъунутэкъым. Сабийхэр фӏыуэ илъагъут. Дуней къэухьыр ифӏэфӏт. Уеблэмэ-щэ, ар Брат Хьэсин сыми ягъэщӏагъуэу зы щӏыпӏэ де зы къуалэбзу е и дамэм тӏэкӏу зыгуэр и лажьэу е и лъакъуэ цӏыкӏум зыгуэр и лажьэм, ар нэгъунэ унэм къихьти-щэ, ахэр игъэхъужти, мазэ бжыгъэкӏэ ди унэм щӏэсауэ, иджы хъужаӏэ мыр щыжиӏэм дей иутӏыпщыжт. Хиутӏыпщхьэжт. Мис апхуэдэу цӏыху куэд къыкӏэлъыкӏуэт, хамэ къэралым Тыркум щыӏащ, Тырку циклыр итхыжащ. Ар хуабжьу гъэщӏэгъуэн циклщ, адыгэм теухуауэ абыхэм ущеджэкӏэ нэпсыр къемыжэхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ныбжьэгъу куэд абы щигъуэтащ, къыхуэтхыу, хуэтхэжу. Ди цӏыхухэм сыт яжепӏэну ухуей? Ди щӏэблэр нобэ я дунейр болъагъу, уахухоплъэ. Уэри уи быным и быныжхэм уащхьэщысщ, уабгъэдэсщ, я гъуэгур боухуэ, гъуазэу ущытщи, сыт зэхебгъэхмэ нэхъ пфӏэфӏ? И гъащӏэ гъуэгур езым зэрыжиӏауэ зэритхыжам хуэдэу, мыцӏантхъуу щхьэц налъэм икӏауэ дунейм тетащ. Мыцӏантхъуу, мыджалэу. Усэ апхуэдэу езым иӏэщ. Мыдкӏэ къабзэу езыр дунейм тетащ. И тхыгъэкӏи и сыткӏи. Ауэ сэ сызыхуейрат. Къурмэн и тхыгъэр иджы школым щадж, институтхэми щаджыр. Ауэ емыджэф куэди щыӏэщ. Псоми емыджаи щыӏэщ. Школ программэм хыхьам фӏэкӏа зымыщӏи щыӏэщ. Иджы къыдэдгъэкӏыжа тхылъхэри уэ ущыгъуазэщ, плъэгъуащ. Къурмэн и тхыгъэхэм емыджахэр еджамэ сфӏэфӏт. Мис итӏанэт Къурмэн зи цӏыху, езыр цӏыхуу зэрыщытар къыщащӏэнур. Мис абыкӏэ хуабжьу цӏыхуми селъэӏуну сыхуейуэ, цӏыхум ар яцӏыхуну сыхуейщ. И къыщӏэна и тхыгъэхэм еджэм Къурмэн зиӏысыр къацӏыхунущ. Ди нобэрей жыӏэм пэщӏэӏуантӏэ иредгъэтыжынщ ди тхакӏуэшхуэ Къурмэн и шынэхъыщӏэ Барэсбий. И лъэпкъым и блэкӏамрэ и нобэмрэ цӏыху напэр. Мис ахуэдэ упщӏэшхуэхэр, итӏанэ цӏыхугъэр хуабжьу игъэлъапӏэу щытащ Къурмэн. Мыбы мыхэр тегъэщӏапӏэщ. Псыжь и толъкъуныр япэрей томращ, Аллахьу Тӏалами къыдигъэхъулӏа, Къурмэн икъухьауэ къигъэна мылъкур, псэм и мылъкур, интеллектуальнэ жыхуиӏэ мылъкур, акъылым къыпыкӏа мылъкур. Зэхуэхьэсауэ томихыу къыдэдгъэкӏыжа мы илъэс хищӏ ищӏым ехъулӏэу. Ар ӏуэхушхуэ дыдэу длэжьа. Нетӏэ напэр жысӏащ, япэ дыдэ иригъэщу щытар. Цӏыху напэншэр ар цӏыху кӏуэдащ. Напэр шхуэӏуу къытжьэдэлъщ дэ. Напэ димыӏэжмэ, шхуэӏу диӏэжкъыми, кӏэрутӏыпщ дыхъуащ. Дыцӏыхужкъым. Абы папщӏэкӏэ Къурмэн напэм хуабжьу хуэсакъыу, цӏыху дэри димыгъэбэлэрыгъыу щытащ. Вакъэхэм папщӏэ балладэм абы дыкъеджэнкъым, цӏыхур гугъу едгъэхьынкъым, ауэ абы и кӏэм и дежым гупсысэр щызэхуехьэсыжри, а и кӏэм щыжиӏэжым хуэдэу, щӏэмытыжми я лъэгу щӏыхьыр вакъэ напэр къахъумащ. Адэкӏэ щыжеӏэ и усэм, Напэрщ псоми ириукӏытэжыр, напэрщ емыкӏу псори зэпшыныжыр. Къурмэн къыхуреджэ цӏыхум зым и гур зым игъэфӏу, зым и гур зым игъэдахэу зэдэпсэуну. Къурмэн дызыхуриджэр гуапагъэра? Абы къимыхь щыӏэкъым. Узыншагъэри абы къыхокӏ, гукъыдэжыр абы къыхокӏ, зэгурыӏуэныгъэри абы къыхокӏ, и унагъуэм гукъыдэжу ихьэжыми абы къыхокӏ.